Dia lagi suka kuda sekarang. Lagi suka kuda banget. Dan sekarang kan udah dibolehin dia naik kudanya sendiri kan. Jadi, dan yang paling susah itu sebenarnya kuda mas, karena kita harus kontrol emosi kuda ya. Dimana kalau dia lagi bagus sekali, dia akan melajunya juga dengan bagus kitanya. Tapi kalau enggak ya kita bisa kebanting. Nah, veteran tidak butuh waktu lama untuk menyesuaikan dengan kudanya gitu. Jadi setelah dia bisa ngendaliin kudanya dia, tahap berikutnya adalah yang dia betul. Itu yang paling susah itu loh, kudanya Wenda. Itu ya paling susah. Latihan berkudanya berapa belum rutin, soalnya lagi persiapan konser ini luar biasa gitu. Jadi gua belum berani kasih dia banyak kuda sendiri. Tapi kalau untuk seminggu sekali itu dikasih gitu. Pernapasannya dia lebih bagus, habis itu dia sorenya berenang lagi gitu. Habis itu dia latihan vokal lagi, jadi nafasnya lebih panjang gitu. Tapi ayah setuju gak sih, badan Onyo kan udah terbentuk nih. Sengen gak sih Onyo sendiri badannya? Ya kan, tingginya belum segitu, kan bongkir lagi kan. Nah, maksudnya itu aja dulu. Tapi lu mau kasih dia makan banyak, kayak apapun, emang perutnya mah kotak-kotak aja. Gue kan sampai bilang, gak hilang-hilang. Mau dia kasih makan banyak aja, dia perutnya pasti gitu. Udah terbentuk ototnya ya? Dia sit up enggak, apa gue samaan? Ah udah repot ya. Gue lagi nyobain makan, nyobain makan, udah. Kok kalau di IG kan sering banget ngeliat ya. Si Bontot Tania nih lengket ya. Banget sama Onyo. Bahkan kadang diajak sama ayah, gak mau, maunya sama Onyo gitu. Mungkin udah. Seperti apa sih kedekatan? Udah susah, mungkin? Karena kalau Onyo udah mau pergi, jadi Onyo gak boleh nongolin diri ke Tania. Kadang Onyo juga jahil. Onyo sebenarnya bukan jahil, maksudnya dia mau pamit sama adik-adiknya, dia mau pergi kerja. Tapi adik-adiknya kan nggak ngerti. Jadi kalau udah digendong dia, Onyo itu nggak boleh pergi. Ya biasalah kayak ketika Onyo pergi bye-bye, naik mobil. Cemburu gitu. Sering jealous. Jadi cuman kalau Cici tuh kalau jealous dia ngomong, Onyo, I'm jealous ya, I'm watching.